Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biniyatil qabul wa tamami kulli sul wa ma'mul wa ala kulli niyatin salihah wa ala ma nawa salafun salihun ala ahli sunnah wal jamaah bisirril fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa alihi wa ashabihi hum ahli sidqi wal wafa amma ba'd. Para alim, para ulama, jamaah sholat subuh Masjid Al-Hidayah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini kita semua dapat melaksanakan sholat subuh berjamaah. Tidak lain nikmat yang luar biasa ini bukan karena kehebatan kita, tapi semata-mata nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan tetap nikmat ini menjadikan kita istiqamah, membawa kepada husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedikit saya sampaikan apa yang menjadi problematika atau masalah yang terjadi akhir-akhir ini, terutama ramalan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, di mana kanjeng Nabi Sayyiduna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda dalam sebuah hadis yang mungkin panjenengan nanti bisa lihat dalam sebuah kitab Sirah Nabawiyah yang sangat masyhur di kalangan ahlu sunnah wal jamaah. Yaitu kitab itu bernama Mawahibul Laduniyah karangan Imam Qastolani yang kemudian diringkas dalam sebuah kitab yang namanya Al-Anwar Al-Muhammadiyah karangan Asy-Syaikh Yusuf An-Nabhani halaman 417. Di situ ada sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu an. Bagaimana inti hadis itu? Sebelum saya bacakan teksnya, tema kajian kita pada pagi hari ini, nanti di akhir zaman kelembutan Islam itu hilang, yang disebabkan oleh para pemeluknya sendiri yang lebih senang untuk menampilkan kegarangan, keganasan, otoriterisme, menang-menangi dewe dalam beragama. Dalam hadis yang sangat indah, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dawuh, inna hadzal din bada'a nubuwatan wa rahmatan. Sak temene agama niku dimulai awalnya dengan bahasa-bahasa langit atau nubuwah dan rahmat, penuh dengan kasih sayang. Sehingga tidak heran ketika orang-orang jahiliyah dengan perilakunya yang aneh dan mungkin sangat tidak manusiawi. Contoh, mereka menumpuk-numpuk makanan kemudian disembah, lalu sesembahan itu dimakan sendiri. Yang anehnya lagi ketika punya anak perempuan, mereka malu dan itu dikubur hidup-hidup. Tapi dengan datangnya Islam, justru kegarangan orang-orang jahiliyah dibalas dengan kelembutan yang luar biasa. Oleh sebab itu, hadis yang disampaikan oleh baginda Nabi, kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyatakan
wa yakunu hadad din, setelah nubuwatan wa rahmatan wa yakunu hadad din khilafatan wa rahmatan. Ada sebuah pengganti, ada sosok pengganti, tapi tetap penuh dengan kerahmatan. Maka tidak heran begitu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sedo wafat, rahmatnya Islam masih sangat terasa. Akan tetapi periode setelah itu Rasulullah dawuh wa yakunu ba'dahu mulukan adudan. Setelah itu terjadi kerajaan-kerajaan yang menggigit satu sama lain. Kita lihat setelah mangkatnya Sayyidina Ali, Khulafaur Rasyidin selama 30 tahun selesai, maka yang terjadi orang Islam di mana-mana saling berebut kekuasaan. Tapi yang aneh, kekuasaan itu sampai di akhir zaman tidak bertahan dengan kerajaan yang saling menggigit, tapi wa yakunu ba'dahu sultanan jabbaron. Di akhir zaman Rasulullah dawuh, Rasulullah bersabda, orang beragama yang mengaku sebagai raja dan kerajaan sudah tidak laku lagi. Makanya kita lihat zaman sekarang siapapun yang memproklamirkan diri sebagai raja, maka kerajaannya tidak seperti masa-masa yang lalu. Atau dalam istilah kajiannya adalah monarki absolut, kerajaan mutlak. Tapi problematika di akhir zaman adalah wasultanan jabbaron. Kalimat sultan berasal dari kata sultoh, otoriter. Orang beragama di akhir zaman cenderung dipek menangi dewe, ngerasa paling benar, tidak punya rasa toleran di hatinya. Sehingga ketika dia sudah beribadah, melihat orang lain semuanya salah, semuanya jelek. Kulon jenengan alhamdulillah pagi ini ditakdir oleh Allah sholat subuh. Yok nopo nasibe kulon jenengan ketika ditakdir oleh Allah dadi bakul sayur. Nek esok gak iso nang masjid. Umpomo sampai budal ten masjid sayure gak payu. Umpomo sampai budal gak iso oleh duit. Niki kulon jenengan nikmat yang luar biasa. Makanya ketika kita mendapatkan nikmat sholat subuh, bukan kita nanti membanggakan dengan sholat kita. Tapi justru dengan syariat ini kita melihat orang lain. Kita melihat makhluk-makhluk Allah dengan kacamata kasih sayang. Tidak hanya sultanan saja, tapi juga jabbaron. Jadi sebuah rasa paling benar sendiri sebagaimana kita lihat sekarang di medsos. Contoh orang-orang yang saling menyalahkan satu sama lain. Bahkan mereka tokoh-tokoh Islam menyampaikan Islam dengan cara-cara yang kasar. Ngomongnya Islam iku indah, tapi suaranya dirungokno kuping gatel. Naudzubillah min dzalik. Di mana keindahan Islam? Sementara Islam datang di Indonesia itu penuh dengan rahmatan lil alamin. Kalau dalam kitab Nukhbatud Dahr fi Ajaibil Bahri wal Bahr karangan Syekh Samsuddin Ad-Dimashqi, di mana naskah aslinya masih berada di Portugis, di Portugal sampai sekarang. Itu jelas Islam masuk di Indonesia itu fi salasina minal hijrah, tahun 30 hijrah. Tapi kenapa Islam tidak berkembang? Karena waktu itu masih terjadi pertikaian yang luar biasa. Tapi dengan datangnya Wali Songo, Islam yang disampaikan dengan toleran, dengan penuh dengan kerahmatan. Inilah yang menjadikan orang Jawa khususnya,
orang Islam di Indonesia khususnya berbondong-bondong masuk Islam. Kalau dulu sing non muslim katakanlah masih belum mau ke masjid, belum mau ibadah, itu digandeng, dirangkul oleh Wali Songo supaya mau ke masjid walaupun melihat pertunjukan wayang. Tapi sekarang tidak. Ibadahe podo, solate podo, bedo trawehe titik. Empun saling menyalahkan. Bedo partai, empun saling menyalahkan. Kadang-kadang ono wong niku kecelakaan didelok. Iki kira-kira wong apa? NU apa Muhammadiyah? Nek Muhammadiyah gak tak tolong. Naudzubillah min dzalik. Wis didelok iki NU sing ndi iki? NU ono akeh. Iki NU sing garis lurus napa garis bengkok. Lho niki. Kadang-kadang sing didelok, iki wonge P3 napa PKB. Naudzubillah min dzalik. Rahmate Islam ical di akhir zaman, bukan Islamnya, tapi orang-orangnya. Sehingga kalau kita kembali kepada usul fikih, kembali kepada dasar wasatiyatul Islam, moderatnya Islam, rahmatnya Islam, niku cirine syariat niku 3. Sing pertama nopo? Taklilut taklif. Tidak banyak memaksa. Semakin banyak paksaan berarti bukan agama. Karena agama walaupun kita sudah beragama tapi sedikit paksaannya. Yang kedua, adamul haraj. Tidak memberatkan. Jadi selama kita nyaman, aman, menikmati, itulah agama. Kita kadang-kadang tidak. Wis ngeroso, wis sholat, bendino, 1000 rakaat, koyo-koyo ndelok wong liya kafir kabeh. Awake dhewe sing paling Islam, sing paling taat, paling tohirin mutohirin, suci mensucikan. Naudzubillah min dzalik. Sing nomor 3 niki tadarruj fit tasyri'. Kita harus step by step, alon-alon. Jadi kita dalam beragama niku mboten saged cepet-cepet, kudu alon-alon, pelan-pelan kita nikmati. Kalau kita bisanya pada pagi hari ini iso ngaji, tapi ngajine nopo? Ngajine niku ngantuk siji, tetap alhamdulillah. Daripada gak ngaji. Apa meneh ngoji, napa? Ngowo siji-siji. Ya gak apa-apa, tetap alhamdulillah. Daripada gak ngaji. Jadi pelan-pelan, nggih. Ampun napa? Bahasa Surabaya ini niki geradakan. Sakniki trene wong agama niku geradakan, nggih. Sekali sembahyang, sekali ngibadah koyok malah ikat. Bareng gak ngibadah, ngalah-ngalahi iblis. Jadi niki antara istiqomah kali istiqomat. Lho niki kumat-kumatan, duweke akeh, ngibadah terus. Baleng wis gak duwe duit, kaya-kaya napa? Ya Allah, pangeran kok gak pro karo aku. Loh, padahal tidak. Rahmatnya Islam ini perlu selalu kita pegang. Karena itulah intinya kita beragama, makanya corot yang mriki agama niku ageming jalmo. Pakaian manusia, itu agama. Dalam bahasa Melayu juga disebut ugama. Niku pakaian manusia. Makanya pakaian niku sing pantes. Jadi kadang-kadang kula jenengan agamane terlalu nopo? Terlalu kedawan, terlalu fanatik, nggih. Cara kula jenengan nganggo celana, nggih. Dukure niku 1,5 meter, celana niku 2 meter. Kira-kira pantes mboten? Iya gak pantes, nggih. Ya niku namine molor modot. Lho niki. Wong agama niku napa? Nek dibalik nonton gini pakaian mawon molor modot gak pantes. Napa malih nek agamane molor modot. Lho niki. Niku. Pramila monggo kula jenengan mengembalikan nggih semangat keberagamaan tetap dengan melihat
makhluk-makhluk yang lain dengan penuh kerahmatan, penuh kasih sayang. Bahkan nek cara niku mboten rahmatan lil muslimin tapi rahmatan lil alamin. Makane nggih kula mboten kata-kata wonten cerita yang indah dari 4 ulama niki. Cuman sing telu niki ulamae rodok napa? Rodok bahasa Surabaya ini rodok mlete. Ana ulama telu mlete, ana ulama sitok niki blas gak ngetokno keulamaane. Nggih. Sakniki kathah, masih banyak. Kata siapa sekarang gak enek wali? Kata siapa sekarang gak banyak ulama? Ulama-ulama yang al-arifina billah. Ulama-ulama billah sing atine sambung kalih langit tesih kathah. Tapi kula jenengan kadang-kadang gak ngerti. Ketipu kalih nopo? Kalih wong sing serbane dawane 3 meter, udeng-udenge sak gedene ban truk. Nah, niku dikira niku ternyata dudu ulama. Ternyata nopo? Tukang dodol jamu. Nopo? Jamu Arab lho nggih. Pramila kula jenengan nek kembali kepada ulama, niki wonten cerita indah, niki cerita nyata. Ada seorang ulama, 4 orang ulama, di mana mereka itu adalah ulama-ulama dari negeri Mesir. Dan negeri Mesir itu kiblat keilmuan. Jenengan cubi, kalau ngaji mulai kitab yang terkecil, Fathul Qorib, yang agak gede, Fathul Wahab, bangsa Fathul niku, ono sampai nopo sakniki wong Indonesia melok Fathul Izar. Nah, tapi niki malah buka sarung niki wong Indonesia. Nah, semua Fathul sampai yang kecil sampai yang besar, kitab-kitab seperti Qulyubi wa Umairah, Muhaddab dan sebagainya, itu kebanyakan mu'alifnya itu dari negeri Mesir. Nah, niki suatu ketika ada ulama Mesir yang 3, sing 3 niki disebrangno nyebrang ten gene Sungai Nil. Ketika mereka nyebrang di Sungai Nil, ada ulama yang menyamar menjadi tukang nopo? Nyebrangno perahu. Cara bahasane mriki nopo? Tambangan, nggih. Tukang nambang niku. Sing ulama pertama niku gaya. Takok kalau sing ahli nambang. Cak, cara mriki nggih. Nah, niki basa Mesir mangke jenengan mboten paham. Nggih. Cak, lho ngoten nggih. Nah, jane paham mriki. Mas, niku. Sampean paham syariat apa tidak? Sampean paham ora? Kula mboten paham. Kula niki namung tukang tambangan, nambang nyebrangno tiyang mawon. Oh, umur sampean 1/3 entek. Kanggo apa? Kanggo nyebrangno perahu. Nggih. Nah, niku. Sing nomor 2 tambah mlete. Sampean paham fikih ora? Lho niku. Ulamae nggih kendel mawon. Kula mboten paham, kula namung tukang tambangan, nambang perahu. Umure sampean 1/3 entek. Lho niku. Sing nomor 3 tambah mlete niki ulamae. Oh, iku nek ngomong syariat fikih, sampean paham ora ijtihad? Apa iku panganan ijtihad? Wah. Napa tambah angel niki bangsane Lopes ta napa ijtihad niku nggih tambah mboten paham napa niku ijtihad. Oh, sampeyan umure entek 1/3, umure sampeyan 1/3 entek kanggo nambang perahu. Padahal cara alime niku alim sing nambang perahu. Nggih, cara bahasane Al-Qur'an wa fauqa kulli dzi ilmin alim. Sak ndukure langit onten langit niku bahasa lampir niku nggih di atas langit masih ada langit lho niku. Lah akhire nggih begitu dalam perjalanan nyebrang Sungai Nil moro-moro mendung kados sakniki nggih gak wayahe udan kok ana mendung ana udan. Begitu udan deres nggih praune kate kerem. Mboten saged ditambang. Meh napa? Meh kerem. Mau tenggelam perahu niki. Akhire ulama sing ahli nyebrang niki takok, nyuwun sewu para ulama sing ten mriki. Kula mboten ulama. Kula cuman ahli nambang.
jenengan saged nglangi mboten, saged renang mboten. Dijawab gak iso. Aduh, jenengan gak iso, jenengan mboten saged. Ya Allah, umure sampean entek. Mati. Niki nggih saestu mati niki. Wong nopo ternyata nglangi iku ya termasuk pelajaran agama. Buktine paham syariat, paham fikih, paham ijtihad gak iso nglangi, terpaksa mati dalam keadaan tenggelam. Alhamdulillah. Nggih, pramila saking menika monggo kula jenengan Allah Subhanahu wa taala menitipkan kepada kita harta, menitipkan kepada kita pangkat jabatan, menitipkan kepada kita ilmu. Semuanya bukan untuk adigang, adigung, adiguna. Mboten kanggo disombongno, tapi kita punya kewajiban supaya di dalam hati kita ada rahmat kepada makhluk-makhluk Allah. Terus Ustaz, nyuwun penjelasan. Untuk saat ini para ulama yang ada di YouTube itu saling menjatuhkan ajaran ini, ajaran ini. Lah kita sebagai pengikutnya, bagaimana sebaiknya sikap kita? Nek kita ngilokno iku ya ulama. Lah kalau kita diamkan hati iki mendodok. Nah, sikap kita bagaimana untuk menghadapi para ulama yang saling menjatuhkan itu? Terima kasih. Jadi ulama niku macam-macam. Onten ulama dadi ulama mergo napa? Mergo YouTube kathah. Nggih? Netizen. Nah, bahasane sakniki. Dadi ulama niki mergo mboten disetempel Gusti Allah, disetempel kalih netizen. Nah, padahal wong niku nek golek ridhone menungso, ulama dawuh ridhon nasi ghayatun la tudrok. Kalau kula jenengan niki urip kepengin ridhone menungso, cita-cita yang mustahil. Enggak mungkin dapat. Makanya kula jenengan aja golek ridhone menungso. Dicontohkan kalih Al-Imam Luqmanul Hakim, nggih. Sayyid Luqmanul Hakim niki seorang waliullah yang di dalam Al-Quran sampai diabadikan surat Luqman. Memberikan pelajaran kepada anaknya ketika membeli keledai. Hei anakku, ojo golek ridhone menungso. Soale nopo? Ridhone menungso niku cita-cita yang mustahil. Niku, kula jenengan kudu golek ridhone Gusti Allah. Begitu beli keledai, beli nopo? Cara mriki jaran nggih. Ah niku. Beli keledai ditumpaki napa? Bapake kali anake. Lewat mriki ngarepe Al Hidayah mriku. Nah, kira-kira ngoten nggih. Ah niku. Dikomentari kali wong ten ngajenge masjid. Lho, bapak karo anak gak duwe pri kehewanan, gak sakno karo jarane. Lho niki dikomentari. Ditumpaki bapake kali anake. Akhire nopo? Gak sida ditumpaki. Sing numpaki bapake. Pindah ten gang mriko, nggih, pindah ten gang mriko. Sebelah mriko dikomentari malih. Lho iku ya apa? Bapak gak sayang nang anake, bapake numpak anake nuntun. Lho niki dikomentari malih, ganti gang mriko ten Kutisari mriko. Ten Kutisari anake ten nginggil, anaknya di atas, bapake sing nuntun. Dikomentari kali wong Kutisari. Napa? Oh, iku anak kurang ajar. Lho niku. Anake numpak, bapake nuntun. Lho niki. Dikomentar. Akhire napa? Wis gak usah ditumpaki. Digandeng keledene jarane wong loro. Ten mriko dikomentari malih. Apa? Wis kadung dituku gak ditumpaki. Lho niki. Makane wonten syair Arab dawaken, man raqaban nasa mata ghamman wa faza bil ladzatil jasur. Sapa sing urip golek ridho omongane menungso bakal mati
mati ngadeg. Bakal napa, Bu? Mati. Jadi mati ini mboten kalih turun, kalih ngadeg. Kenek napa? Stroke dadak. Mata ghamman. Lho niki. Wa faza bil ladzatil jasur. Makane kula jenengan nek kepengin urip aman, daman, nyaman, napa? Kula jenengan melok ulama, tapi napa? Tapi sing nggarai menungso niki kula jenengan mboten nyaman, mboten usah dirungokno. Ngoten nggih? Jelas nggih? Dadi sing mboten enak-enak niku mboten usah diceritakno, mboten usah dirungokno. Sing kula jenengan sing dipendet napa? Khutma sofa wada' ma kadar. Niku dawuh ulama. Jukuen sing jernih tinggalkan yang keruh. Jukuen apike dibuang eleke. Nek ngoten jenengan tingali kabeh wong niku ganteng. Nggih, kabeh ibu-ibu senajan tuwek ngrowek gak tedas peyek niku tetep ayu. Soale napa? Irunge bolongane kalih. Wonten mriki ibu-ibu sing irungane bolongane setunggal. Mboten wonten nggih? Ah, dadi padha sae. Tapi nek didelok eleke, nggih elek kabeh. Napa? Menungso niku ternyata menurut ulama ahlu sunnah wal jamaah hakikate mirhadun marun. WC melaku. Lho niku coba jenengan nangen-nangen. Nek jenengan nangen-nangen sak ganteng-gantenge awakku, WC. Soalnya napa sing ngebeki WC ya awake dhewe. Lah niki monggo pramila monggo kula jenengan nggih nderek Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah, nderek para ulama dipendet sing sae, yang jernih, yang keruh. Mari kita tinggalkan. Karena ikhtilaf perbedaan pendapat niku rahmat. Tapi kok sampai perbedaan niku menjadikan perpecahan, menjadikan permusuhan, lah nikilah sing dados azab. Nggih, mugi-mugi kula jenengan sedaya atine dipun paringi rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Nggih. Wonten Ibu-ibu? Wonten pertanyaan? Pertanyaan? Monggo, Ibu-ibu. Wonten. Niki wonten pertanyaan saya WA Ustaz. Yang pertama, sholat taraweh dan witir di dalam bulan Ramadan boleh dilaksanakan berjamaah. Apakah sholat sunnah lain seperti sholat taubah, tasbih dan lain-lain boleh dilaksanakan berjamaah? Juga sholat witir dan lain-lain, apa boleh dilaksanakan berjamaah di luar bulan Ramadan? Yang pertama. Yang kedua, apa hukumnya pada waktu membaca ayat Al-Quran ditambah dengan bacaan lain? Di contohnya adalah setelah Al-Fatihah sebelum atau sesudah sudah amin dibaca Rabbi firli wali walidayya walil mu'minina amin. Ada tuntunannya itu mungkin. Kemudian pada waktu membaca surat Hal Ataka Hadithul Ghasyiyah setelah akbar nih ya, biasanya imam berhenti kemudian ada doa selingan. Dan setelahnya yaitu inna ilaina iyahum thumma inna alaina hisabahum. Kemudian Rabbi hasibni hisaba yasira. Sebab ada seorang kiai yang menyampaikan bahwa bacaan Al-Quran itu sudah sempurna, jadi tidak boleh ditambah dengan bacaan yang lain. Monggo matur suwun. Oke. Gini diringkes pertanyaannya mboten kata. Diringkes pertanyaannya kalih, nggih. Ingkang pertama nika tuntunan masalah sholat sunnah. Nggih. Jadi sholat sunnah itu sangat banyak sekali. Bahkan para ulama kalau kita kembali kepada fikih boleh sholat sunnah mutlak. Jadi sholat sunnah yang tanpa dibatasi. Jadi ibadah niku wonten kalih ada yang mutlak, ada yang muqayyad. Muqayyad niku dibatasi. Sholat sunnah duha, sholat sunnah isyraq. Mungkin kula jenengan jarang sing ngertos. Ketika matahari terbit, niku sebelum waktu duha, niku wonten sholat sunnah isyraq.
Sholat setelah terbitnya matahari. Bukan waktu terbitnya, tapi setelah terbitnya. Karena waktu terbit matahari haram sholat. Kecuali di tanah haram. Jadi haram kecuali di tanah haram. Loh, nih. Nah, tuntunan seperti ini niku sedoyo kenapa dikerjakan berjamaah? Kenapa dikerjakan berjamaah? Karena jamaah niki tujuannya nopo? Tujuane kula jenengan balik ten dawuhe Kanjeng Nabi yadullahi ma'al jamaah. Dadi ten ngene jamaah niku wonten berkah. Berkah napa? Rahmate Gusti Allah. Jadi makanya sholat sunnah niku bisa dikerjakan berjamaah. Lah jamaah niki fadilai napa? Fadilai onten berkah. Termasuk kula jenengan, para ulama dawuh, barakallahu fi ta'amin kasurat fihil ayadi. Nek kula jenengan mangane kok ijen-ijen sego bungkusan, nggih, ijen-ijen sing sitoke niki lauke rawon, sing sitoke tempe, rodok bosok. Kira-kira napa? Sing rawon iki ndelok, kapok kon. Niki bosok lho niku. Nggih. Tapi nek bareng-bareng tempe bosok dicampur rawon, lho niki nikmat. Napa malih sareng-sareng. Niki barokah. Jadi setiap ada jamaah niki wonten barokah. Lho niku. Makanya kula jenengan para ulama menganjurkan selalu berjamaah. Niki tujuannya napa? Mendet barokahe jamaah. Adapun Al-Qur'an ada tambahan doa, ada rangkaian wirid. Niki tugase mboten kula jenengan, nggih. Niki mboten makome kula jenengan. Niki makome sinten? Orang-orang khusus yang diberi anugerah oleh Allah. Kados Sayyidina Abdullah ibnu Abbas yang makamnya ada di Taif. Sayyidina Abdullah bin Abbas niku antik. Sahabat sing paling ngalim dalam bidang tafsir. Tapi di makam noten Makla, kumpul ten Mekah kali sahabat sing keren-keren mboten purun. Di makam noten Baqi kali sahabat sing keren-keren kali Kanjeng Nabi mboten purun. Malah senenge ten Taif, padahal Taif niku wonge napa? Ganas-ganas. Tahu ngantemi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sholat niku dibandemi kali wong Taif. Sampai berdarah-darah Kanjeng Nabi ndonga, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, kaumku mboten ngertos. Jenengan sepuro, jenengan paringi hidayah. Nggih, mugi-mugi Masjid Hidayah niki dadosaken kula jenengan sedaya angsal hidayah. Amin ya rabbal alamin. Tapi Sayyidina Abdullah bin Abbas, aku iki yo gak pantes nang Baqi, gak pantes nang Makla, pantese karo wong sing ganas-ganas. Lho niku. Saking napa tawadhuke Sayyidina Abdullah bin Abbas. Lho niku. Lah Sayyidina Abdullah bin Abbas niki duwe keistimewaan, didhawuhi Kanjeng Nabi ahli khusus. Khud minal Qur'an ma syi'ta lima syi'ta. Ambillah dari Al-Qur'an, kamu boleh ambil ayat mana saja, rangkai. Nek kula jenengan kok sampai melok-melok, nggih mumet. Nek mboten percaya, jenengan campur-campur. Kira-kira nek wonten tiyang, nggih, wonten tiyang niku Fatihah, alhamdulillah kali bismillah dicampur. Nggih. Niku kira-kira pripun? Bismillahilhamdulillahi alamin. Bismillahilhamdulillahi alamin. Niku angsal mboten? Nek salahe mboten salah. Tapi nyampur-nyampur niki bahaya. Soale napa? Mboten nonton izin saking Gusti Allah. Pramila ulama yang menyusun hizib, wirid, istighosah, mujahadah, niki ulama-ulama khusus yang diberikan anugerah oleh Allah
untuk nopo kados Sayyidina Abdullah bin Abbas. Ambillah dari Quran nopo masyita li masyita. Apa yang kamu inginkan, kamu bisa merangkai. Nek kula jenengan gak percaya, cobaan. Nggih, sampean gabung. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Qul a'udzu birabbin nas. Minal jinnati waras. Lah niku. Kira-kira nek diwaca niki pripun? Suwe-suwe sampean waca dadi mumet. Kenging napa? Gak ana izine. Lho niku. Tapi banyak ulama niku sing gampange ngeten. Contone niku wau masalah doa. Niku sebenarnya wonten ijazahe, wonten izine ulama khusus. Sing gampil ngeten. Nggih. Dan itu tidak ditemukan di zaman ini. Kula dereng menemukan. Niki cerita nyata. Syekhuna Khalil radhiyallahu an. Mbah Kiai Arwani Al-Hafidh radhiyallahu an. Niku ulama-ulama sing terkenal. Nek ana santrine mboten pati fasih, contone ngucapaken rok, nggih. Niku mboten saged rodok pelo. Niku dicangap napa? Dicangap tutuke, dibuka mulute, diedoni. Juh. Sesuk ngalim. Sampeyan goleki kira-kira TP ki ndi sing duwe ijazah kaya ngoten. Monggo dipraktekaken. Yo sesuk buyar. Napa gak enek sing ngaji, tapi niku nyata. Mbah Arwani, Syekhona Khalil, bahkan Kiai As'ad Samsul Arifin niku sebelum menyampaikan napa sing disampaikan ten Hadratus Syekh Hasyim As'ari niku diedoni kalih Syekhona Khalil. Akhire fasih ngucapno rok. Lho niki. Lah niki sing duwe ijazah ngeten niki sinten? Niki ulama khusus. Nek kula jenengan mboten gadah kekhususan, ojo niru. Makane sakniki sing kathah ditambahi karepe dhewe. Nggih gak percaya sampean coba mawon. Anake kok maca gak patek fasih. Ah sampean edoni. Yo dikampleng wong tuwane. Nah, alhamdulillah. Pramila nggih kula jenengan saene orang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Setiap ada doa, setiap ada tambahan bacaan-bacaan, niku kula jenengan diurut. Ini kita dapatkan dari mana? Jangan sampai napa? Minal ngawurin. Nah, niki bahaya. Minal ngawurin niki bahaya. Soalnya napa jenengan balik ten gene Al-Qur'an, Bani Israel diparingi wirid kali Gusti Allah. Hittah. Qulu hittatun naghfir lakum khotoyakum. Wiridane hittah. Bani Israel dikon wiridan hittah gak gelem. Wetenge keluwen. Nah, ditambahi kali nun hintoh. Artine gandum. Akhirnya nopo fa'akhodat humus so'ikoh diadab kali Gusti Allah gara-gara nambahin nun. Lah sakniki wong agama nopo akeh sing seneng nambahi mboten nonton dasare minal ngawurin. Lah niki sing bahaya. Pramila monggo kula jenengan sedaya mbok menawi ajeng ngamalaken napa-napa kita kembalikan semuanya kepada sanad, kepada dasar dari mana bacaan niku. Nek jelas, ulamae jelas, ijazahnya jelas, monggo diamalaken. Nek mboten jelas, niki bahaya. Tanggung jawabnya nopo? Jenengan nemu kitab mujarobat, nggih, ten pinggir dalan, digawa nang omah diwaca. Moro-moro minal gendengin. Lah, niki bahaya, nggih. Pramila monggo kula jenengan tetap merujuk kepada para ulama karena Al-Qur'an dan hadis niku tetap bisa kita amalkan, bisa kita jadikan pedoman, menjadikan rahmat di hati kita lewat barokahe para ulama. Ngoten nggih, cekap nggih. Nah, cekap semanten pematur kula nyuwun pangapunten mbok bilih wonten keladukipun. Mboten sopanipun anggen kula matur, monggo kula jenengan ndonga sami-sami mugi-mugi napa ingkang kula jenengan cita-citakan pada hari ini
semuanya diberikan kelancaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin sholatan ta'dilu shalawatal musallina alaih. Allahumma ja'al jam'ana hada jam'an marhuma wa tafarruqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma rzuqna ala manhaji ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna hubbas shalihin wa hubba man yuhibbus shalihin. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma ja'alna wa ahlana wa auladana wa talamidana wa durriyatina min ahlillahis sholihin wa la taj'alna wa iyyahum minalladina la yattabi'una sunnataka wa la yattabi'una manhajal awliya wal ulama'il amilin bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.